teeks seal mingi värvikahjustused või? Kurat, onu Eino on pahandusi käinud tegemas kuskil, mul on siuke tunne. Seal episoodis siis me ei öelnud kordagi, et mis asi see on, miks ta on ja nii edasi. Lihtsalt oli onu Eino auto. Aga noh, tegelikult on Kareli auto. See on järjekordne lollus siin YouTube'i kanalile. Et kui ma nüüd drifti sõitmise ära lõpetan, siis see on see põhjus, sellepärast see on financial mistake. Osta oksjonilt üks Python endale. Ja oksjonilt, kui ma tavaliselt auto hindadest midagi ei räägi, siis see on eeltiiser autodiileri portaalile, millest me räägime teistes episoodides, mis on varsti tulekul, midagi väga huvitavat. Nii et te võite subscribe juba ära vajutada. Siis tavaliselt me hindadest ei räägi, siis selle auto ma ostsin täpselt paberi välja, kõik peas ei ole, vana pea, Einol teadsin, 2760 eurot maksis see auto. Ja tavaliselt, kui ma olen need autod oksjonilt ostnud, siis ma ei ole nendega proovisõidul eelnevalt käinud, siis sellega ma käisin, ma tutvusin ta eripärade ja vigadega juba ja noh, neid vigasid on, sellepärast mul on siin ka poolik A4, et mul kõik pähe ei jää. Teada sain teada seda, et esimesed pidurid väristavad ja kui sa vaatad neid pidurikettaid, siis see Python on selle põlvkonna ja generatsiooni oma, kus on varustusastmelt tulenevalt vägevamad pidurid. Need on väga suured supportid, need on 8 kolviga ja siin on ujuvad kettad, mida kasutatakse RS4-l ja Lamborghini Gallardol, kui ma ei eksi. Ja selle tüki hind originaalist ütles, et Tanel võib teha sõbra hinnaga Forsist 400 eurot tükk. Kettad ainult siis. Kujutate ette või? Ja need väristasid, seda ma sain teada. Mida ma veel sain teada proovisõidu käigus, termostaat on läbi. Ja termostaat maksab selle autole ainult originaalis 380 eurot. B-osa 180 eurot. Ja nagu te episoodist nägite, siis see auto ei lähe soojaks, tal on termostaat katki. Ja ma olen shopanud. Termostaat on autol selline vigur, et ta on elektrooniliselt juhitav ja ilmselt sealt ka tuleb see hind ja sellepärast B-osas ei tehtud. Aga mida teeb, siis see elektroonika juhib seda vastavalt aju nõudlusele. Kinni lahti saab käia nii-öelda elektroonika pealt ka lisaks sellele, et siin on see parafiiniga nii-öelda tava termostaat ja nagu siin peal on kirjas 105 kraadi peale pärast lahti. Päris mugav on siin taga. Noh, tunne on olla president. Kas ma olen president ja sa oled esimene leedi või on vastupidi? Millegi pärast on presidendile antud ülesanne, et Pythonil on väike ajumure. Yes. Kõik on katki siin autos. OBD Leven ütleb meile, et praegusel hetkel, kus känn pole lõpetatudki, on 36 viga juba. 36 viga on poisid sinu asinas. Ei oli. Sõitab jumal hästi ju. Nii, hakkame vaatama, mis siin on siis? Ma mõtlesin välja, kui president istub alati paremal pool. Ta on ju alati, ta tuleb sealt uksest välja. Nii. Mul ei oli long versioon, tegelikult see ei ole presidendi versioon. Air conditioning. Siin on eraldi topsihoidja. No tara lõhu nüüd. No mis ta ütleb siis? Et go home, buy new car või? Sul on flap on katki. Shut off flap mootor. Air conditioning. Driver side door control module, no signal. Sealt pead hakkama kakkuma juba üles neid. Jaa, aga vaata seda. Vaata presidendi ust. See on ainuke, mis teeb seda. Ainuke uks, soft close. Nii, lähme edasi. Ma panen default moodi ära ennast. Vaistada. Dashboard. Mehel on siin vigu nagu, ma ei tea mida. No. Seeni pärast vihma või? Mina ei ole midagi teinud. Ma ostsin selle auto, öeldi, et jumala aus auto on, et osta kindlasti, et ära pane OBD 11 taha ja ära jumala eest veakoode loen ju. Natuke jäi milleks selle kõiki või? Tegelikult saladuskattel ma käisin, lugesin veakoode küll. Okei, no. Aga ma ei süvenenud väga nendesse. Tubli, nii vaatame, mis siin veel on. Ma vaatasin põhiblokid üle, mootor, käigukast ja veel paar blokki. Vaatame, gateway, sul see põhiaju siin, mis kõik soolikad taha lähevad sinna. Jah, see seal on 5 viga. Gateway'ga on mingi häda siin, et see on ümelik, et autol on süüde sees, aga ükski elektriaken ega katseluuk ega mitte midagi ei tööta. See driver side control moodur mingi viskab igast august mul errorid. Ühesõnaga, ma siin teen puhastan ära sul need vead, vaatame, mis tagasi tulevad. No tõmba nulli kõik. Teeme kohe nulli ära, ma ei jõua. Kui 36-st 18 alles jääb, siis on pool võitu. Ma ei jõua isegi nüüd läbi käia, need on nii palju siin. Aga et teie saaksite ka oma autosoolikaid ja ajusid kontrollida, siis selleks on väga lihtne moodus. Mis see on? OBD 11 endale soetada, saate tongli, vaadake, kasutage kindlasti Vampira sooduskoodi, säästate natuke raha tänu meile.
ja hakake diagnoosima. Martin ei viitsi süveneda, sellepärast see pole tema auto, aga ma võtan tal telefoni varsti käest ära, ma pean süvenema. Ei, vaatame, mis siin nagu, vaata, sa vaatasid akut ja klemmid olid maas ja kõik asjad, et mis päriselt jääb külge. Praegu 36 on, praegu pole ühtegi veel leidnud uuesti. Ja vaata, süüde on see, selle üks käsi töötana. Tegelikult näed, siin on istme soojendus, siit saab panna mingit asju, tempi, valida, kus õhku läheb. Massaažiga istmed ei ole, mis siin sees? Sigaritüütaja eraldi. 12 volti saad ka. Võrgupistik ju. Mis see võrgupistik siin teeb? See on internetti või? Noh, muidugi ärimehele internetti vaja ju. 620 kilomeetrit on siis sõidetud, läbitud see trip ja ma vaatan keskmist kütuseulusid ka. Täna tööle tulin Mustamäelt Lasnamäele on 15,6 keskmine mul ja üleüldine trip selle paagi peale on siis 10,1 näitab ja peaaegu hakkab punase peale jõudma ja paak on 90 liitrit. Minu arust see kompuuter natuke valetab siis või. Kui 10 sajale sõita, siis ma peaks 900 kilomeetrit sellega sõita saama, aga minu arust see ei vasta tõele. Ma ei usu, et ma selle jäägiga nii palju sõita saan. Auto sõidab ausalt, muid väga suuri hädasid ei olnud ja peale ostmist, kui ma ta esimest korda garaasi ajasin, siis mul oli üllatus. Üllatus suurem kui maakera. Kui katuselt lumi ära sulas, siis sulas siit välja üks plastmassist luuk. Tänaseks on siia teip pandud, ei tea miks on ju. Sellepärast, et üks päev sõites käis 4-rajalise peal siin babah ja see plastmassist luuk, mis oli see ajutiselt klaasi asemele pandud, lendas minema ja siis ma käisin poest, ostsin taktteipi ja teipisin selle kinni. Nii et kui autos oli niigi külm, siis läks veel külmemaks see sõitmine. Nii et see oli üllatus, millest ei olnud omanik rääkinud ja ma saatsin sõnumid alla, aga noh, viisakalt ega ta ei vaskanud, mis tal ikka vastata. Küsis, mis värk on, siin peaks käima siis Solar Look. Ma ostsin 19 väljased suverehvid veel eraldi kaasa, mis ta pakkus siis 140 euro eest, ümbervormistamine 48 eurot, kindlustus 3 kuud 30 eurot ja siis tulevad siin esiketastest rääkisin, pluss esiklotsid on ju, Solar Looki on vaja, õlileke paremal pool mootorit üleval, ilmselt selle eemaldamiseks on lihtsam mootor maha võtta, nagu enamus asjade jaoks. Vaatame, kas me seda ka teeme. Vasakkülje peeglil ei reguleeri, vasakkülje peegli soojendus ei tööta, akud on nõrgad, neid on 2 tükki pagasnikus, hea väljaminek jälle. AC radikat ei olnud küljes, et mootor võeti kunagi maha, siis lõhuti konditsioneeri otsad ära, see anti eraldi kaasa. Osta akud ja see aku maksab ju 100 eurot tükk, 200 eurot. Ja te kindlasti küsite, et miks? Vastan, ei tea. Tegelikult oli nagu vaja oli kärukonks autot, mis saaks vedada 2,5 tonni näiteks. See teeb seda. Ja ega mul MV-ga vaheldus ka, vaata MV-ga -15 päris külm sõita, siis mul on nagu sellega sealt autost siia istuta ikkagi nagu kosmoselaeva, nii luksuselu on, et ise ka ei usu. Ja põhimõtteliselt mul on tegelikult pikem plaan selle autoga, tal on kere on pahane, siin näeme, et siin on juba kobrutab, igalt poolt värv kobrutab ja matt on ja noh, mida iganes. Aga pikem plaan on see, et ma ostsin tooriku ära, sellepärast nad on välja suremisohus ja kuna hind oli ahvatlev, siis ma mõtlesin, ma sõidan taga nii kaua, kui peab mingit massive remonti tegema ja siis me võib-olla võtame siit selle mootori ära ja paneme ühte teise kohta. Aga see on väga pikk tulevik kunagi, ma ei tea, kas me üldse selleni jõuame, aga senikaua vaatame, kui odavalt ma suudan selle auto nii-öelda enam-vähem sõidukorda teha, kas panna need pidurid siia kehvemad ja müüa need supportid jaarajast maha, sellepärast neid ostetakse kokku. Sportautomehed tahavad. Termostaadi juba Martiniga tellisime ära, 17 eurot pluss saatmine. See on juba kõva kokkuhoid, kui see nüüd töötab ka. Siis ma leidsin täna siit ühe kahtlase juhtme, mis on lahtine, nii et ma ei tea, mis see on. Ja siis papitükid on ette pandud, siia tuleb kondiradikas tagasi panna ja katusluuk on ära tellitud. Lähen vaatame seda katusluuki. Katuseluuk tuli niimoodi välismaalt meie lõunanaabrite juurest. Vaata, kui hästi pakitud on. Ta oli kilest tegelikult veel selline papp ümber. Solar Look 2004 aastal. Kujutad ette. Ja siit ikkagi käib voolu läbi. Vaata, mis juhtmed siin on. Mis Solar Look tähendab, see päiksepaneel on? Päiksepaneel, päiksepatarei juba olid kuradi Teslad olemas Volkswagenil tollel ajal. Ja see on siis, siin on vaata peal või pebastu, kui sa vaatad. See luuk on siuke, et sa saad autos panna menüüst võetud nuppu. Palavate suveilmadega ta siis võtab päikseenergia siit ja sellega teeb ise luugi lahti ja paneb autos ringlema õhu
ventilaatorite abil, et ta lükkab selle kuuma õhu autost välja, et sul oleks oma Pythonisse mugav istuda. Nagu president. Nagu president. Aga selle siis hakkan nüüd laiali kõike lammutama ja vahetama. Ja sellega oli suur üllatus tegelikult, et ma leidsin kõigi Volkswagenite kohta, et see katuseluuk käib ime lihtsalt ära. Teed siin lahti paar polti ja tuleb klaas ära. Pythoni kohta internetis null infot, kuidas katuseluuki vahetada. Seal on esimene Python üldse, millel on katuseluuk katki läinud. Ja tegelikult ma vihkan katuseluugiga autosid. Mulle üldse ei meeldi. Kui on valides osta ilma või luugiga, siis ma valin ilma kusjuures. Ma ei ole luugi vend. Sellepärast, et need lähevad katki, need hakkavad lekkima, need vilisevad ja milleks on sul seda vaja, kui sul autos on konditsioneer? Ei olegi. Kui nüüd peaks tervet mehhanismi vahetama, selle jaoks, see ei mahu, kust uksest see välja mahu? Selle jaoks on esiklaas või tagaklaas või ära võtta ja laepolster ja kõik asjad. Aga õnneks, ma vist nägin ikkagi siit vahelt kruvist, ma juba piilusin, ma tegin eeltööd, et see luuk käib eraldi ära. Niimoodi me täna proovime sellega hakkama saada, vaatama, kas see luuk tuleb eraldi ära või mitte. Ja kes pakub selle hinna, saab ülejäänud raami endale või? Mootori võtund ära. Palju see saatmisega oli siia? 70. 70 eurot saatmisega siia. Tasuta ju. Tulete meelde, palju pidugi ette ja termostaat maksavad või. Neid on lihtsalt nii palju võtta. Need ei lähe katki, aga keegi on selle puruks viskanud. Või ma ei tea, omanik öelnud ka, ma küsisin, mis juhtus, ta ei öelnud mulle. Vahetan siin katuseluuki küll kõva vend, ise pole proovinudki kordagi, kas see töötab. Äkki ongi vaja esiklaas ära võtta ja terve siiniga vahetada. Testime. Ma enne ei julgenud testida selle pärast, et mine see tea, äkki läheb katki midagi. Nada ju. Äkki sul on kaitse välja võet? Kus see kaitse käib? Ma ei tea. Kuskil armatuuri all. Äkki siis ka pistik tagant ära võet? Kui õnnelik olete? 100% kaalal 100. Keegi on pistiku tagant ära võtnud, et seda ei näpitaks, vaata. Miks sa endiselt loodad, et nii lihtsalt läheb? This is Python. Detektiivi tööd hakkab nägema. Enne kui me siin ära võtame, vaata, mul on palju lihtsam. Kuna klaasi ei ole peal, ma saan selle tegelikult kõik katted kätte, on ju. Aga tagasi ei saa panna. Manuaalselt vändates, tegelikult saab ikka kõik korda. Aga kui juba kurat luuk on, siis võiks töötada ka ju. Aga tead, sellega on see, et vaata, sellele ei käi luuk tagasi niisama. Ma ei tea, kas sa näed kuskilgi poolt. Aga siin on, katusel on see, et see rest ei liigu eraldi, vaid see liigub koos siiniga. Ja et seda kätte saada, siis praegu on nagu ülilihtne see alla lükata siit ja siis sa saad ta siinist kätte niimoodi, et eest ära lükata. Kui klaas on ees, siis on seda jumala keeruline teha. Oi, ära liiga kaugele lükka ennast. Ma ei saa kätte ju. Mine pekki. Tule tagasi. Onu Heino. Ma kontrollisin üks päev kõiki kaitsmeid ja need olid terved. Nagu ma ei leidnud ühtegi katkist kaitset. Ma lihtsalt loodan, et äkki siis keegi on pistiku tagant ära võtnud, et see ei töötaks nupp. Läheneme asjale seestpoolt. Võtsin lahti mina laepistiku, näed, soolikad ripuvad, vaata. Kõigepealt ma räägin siis Pythoni meestele, kunagi ostate endale, siis teate. Klaas on vaja enne kätte saada, siis on klaasi all on 2 kruvi ja siis saab paneeli kätte, kui näha, päris üks pistik on seal taga ja kõik pistikud on taga. Ja ma guugeldasin siis, näe, Volkswagen Python Fuse Boxes Locations. Sellel autol ei ole üks kaitsmekarp. Neid on auto peale laatatud laiali nagu rosinaid saia sisse. Nii, ja ma jõudsin sunroofini, mille kaitse on 81 pesa ja 30 amprine. Kaitsmekarp on siin taga. Ja see on, kuna see on Python, seda on inseneeritud nii palju, et me võime selle auto kohta igast ägedaid asju rääkima jäldagi. Ja me räägimegi. Siis siin all on üks luuk. This is engineering. See käi lihtsalt lahti, vaikselt, nupust. Nii, 30, ma näen juba seda, 82, 81 ütlesin, 82. 81 ütlesin. Karel on nii kõva elektrik, ta oskab ainult piiksu teha. No see ei ole hea ju, see terve. Võtab välja kõigaks suhtu. Proovi voldiga ka. Et kas vool tuleb peale? Äkki pead süt sisse panemas. Voldist ma ei tea midagi. Ühe otsa peab massi kuskile, ühe peab massi panema kuskile.
Siin on raske massi saada ja nälja tööd. Siit saab äkki kuskilt. Aata, siit saab ikka massi. Või oota, tegelikult mul oleks vaja mõõta, kas siia tuleb pistikusse vool. Äkki lülit ise pekkis. Teeme seda Halloweeni või? Siin autos kummitab. Nii, ma olen võtnud järgmise katte ära. Vaata, mis siin katte all on. Tasuta tööriist Volkswageni poolt, see on tehase abinõu. Ja siin on mootor. Ja ma arvasin, et äkki keegi mootori tagant pistiku ära võtnud, et mitte luuki leppida. Aga mulle tundub, et siia ei pääse nagu ligi nii hästi, et seda mootori pistikut ära võtta. Ma ei tea, kus see mootor. Või kurat äkki pääseb. Peaks selle kuradi paneeli ka siit täitsa lahti iskuma. Äge on otsida niisugust asju, kui sa ei tea midagi, mis autoga on tehtud. Nii, võtame siit tehase tööriista. Ma panen selle luugi sinna külge ära. Ma ei viitsi sellega mingi 3 päeva siin jebida ja otsida, miks ta ei tööta. Ja siis me saame otsida, miks ta ei tööta. Siin on mootor olemas kusjuures ja siia käib see võti sisse. Ja kui presidendid ikka siin tagant teevad, nad saavad ise vändata. Luuk üles seal, jätta valele poole, ma tahan üles saada vist. Jah. Liigub. Läheb üles. Läheb. Kuradi raske töö on ikka presidentidel. No raskelt läheb. Lõpp läheb raskelt kuidagi. Vist rohkem ei lähegi või? Või? Nüüd tuli mingi asi tuli lahti. Äkki see oli silikon sinna, mis vahel oli pandud. Võimalik. Nii et kõik, kes Paetoni tagaistmel on, otsige võti üles, te saate ise manuaalselt katust luuki lahti teha ja kinni panna. Oleme oma tegevustega kapoti alla jõudnud, sellepärast sealt targemaks ei saa, miks see luuk ei tööta. Mis järatus on? Patreoni on vaja video panna homseks. Kes meid Patreonis jälgige, siin hakkab videomaterjali tulema ja uuel aastal tead, tuleb võib-olla särtsu juurde. Nii, katsu luugiga, mina ei tea, voolud kõik tulevad, ei tea, miks ta ei tööta, äkki mingi plokk ei tööta. Sellepärast, et kapoti alt ma näitasin siukse asja ka, vaata. No see ei ole väga okei, et juhtme otsad lihtsalt lahti on ja niimoodi. Mingi pistik, noh, võib-olla sellepärast ka pooled asjad ei töötavad. Nii, aga mulle siin elektriku toomimühed räägivad, et kui sa nüüd mõõdad seda takistust siin elektriliselt kuidagi niimoodi. See on 15,2 oomi. Nii, ja kui me mõõdame auto küljes olevat nüüd asja, siis kui need erinevad, siis on üks on katki, üks on terve, aga kumb on kumb nüüd, noh, seda ei tea, aga loogika ütleb, et sama on nüüd ju. Enne mõõtsime oli pekkis, noh. Mis siin toimub, noh? Kuule, see klemm oli ikkagi äkki kakane. Kuule ära ütle, et termostaadi saab korda niimoodi, vaata nüüd, kui läheks minema jälle. Ei. No siis ühenduse probleem. Ühenduse probleem oli või? No, megaoomi viskab vahepeal. Ja mis see tähendab? Siis on nagu gigaoomi. See on väga suur takistus. No nüüd on jälle korras. No igal juhul esimest korda mõõtsime, ei olnud midagi. Ja nüüd viskas gigaoomi, megaoomi ja nüüd viskab õiget oomi. Aga seal võib olla ka mehaaniline vigastus. Selle võib mehaaniline vigastus ka olla, jah? Ka katki oli see. Nii et vahet ei ole. Ma sussutasin neid pistikuid ja vaatame siis. Ma sõin õhtul koju, ma seda täna vahetama ei hakka, sellepärast, et selle vahetuse jaoks. Näe, see on seal. Vaada lõpus. See on siin üleval, aga selle jaoks on nina eemale võtta. Nina eemale võtta, siis saab kondi radika tagasi panna, on ju. Ja me tuleme selle tagasi, et see pole ju lihtne auto. Siin on 4 Xenon pirni, paneme need põlema, sellepärast need on ka kõik eri värvi. Ei. Ei või? Korra vilk sattasid. Aga teed niisama jäägi peale? Pane söödet? Ei süüdnud tees. Ei. Need hoid läheb ise? Aga need on täistuled, jah? Jah. Täistuled tööta, teised ei tööta. See on see juhe, mis seal lahtiselt oli, liigutasid natuke. Ei, nagu üksi tuli põledis või? Pargid kui pörku käel. No miks Xenon neid? Sul on see andur äkki klaasises. Jumala auto, ma ei saa sellest autost aru. Igal juhul, mis ma öelda tahtsin, kui me selle nina lahti võtame, stangi ära võtame, siis on nagu lihtsam juba need päevasõidud Xenonid ära vahetada, sellepärast üks on sinine ja teine on peaaegu roheline. Ja üks pirn maksab ka siuke normaalne pirn, 30-40 eurot või tähendab siuke odav ots. Normaalsed pirnid on siuke 50-60 ja head on siuke 100 eurot tükk, nii et 1, 2, 3, 4. 400 eurot jälle, kui tahad raisata. Aga noh, Karel on säästlik, paneb siia odavad
ja poleerime tuled ära ja parkimisandurid ka ei tööta. Paar tükki, siis kus tange maas vaatame, kus juhtunud on terved või on andurid katki. One eternity later. Täna on termostaadipäev. Eelmine kord lõpetasime katuse luugisaagaga, vaata, ütlesime, et ei tööta. Paeton peidab endas rohkem saladusi kui vikingite aegsed kaardid räisk. Sellega on see, et katuse luuk ei töötanud, kui süüte sisse paned. Ja siis tuli välja, et elektriaknad ka midagi ei tööta, kui süüde sees on. Kui auto käib, töötavad elektriakna katuse luuk ka. Konsulteerisin Forsi nende elektrikaga. Nüüd ütlesid, sul on seal mingi känni probleem ilmselt, mingid juhtmed on ära kadunud niimoodi, et mingid asjad omavahel ei suhtle. Ja kui ma poole peale olime termostaadi äravõtmisega, siis mul siin on ka elektriline termostaat, äkki siin känn ka ei suhtle kellegiga ja siis on kõik katki. Aga füüsiliselt võtsime ikkagi maha ja näed, siin on vahe sees. Seda vahet ei tohiks siin olla, kui me vaatame uuega. Ehk see termostaat ongi natuke lahtises asendis ja logiseb ka ja võtame üldse täitsa lahti. Karroja kinni, ma teen seda raketti. See on sellega, et nagu vedru tõmmitsatega võid vastu tatti saada, kui sellega vastu tatti saada, tuleb alla lükata ja külje peale keerata. Hopsti. Nii, ei saadki vastu tatti. Siis saab selle välja võtta siit. Aga mis siin katki on? Kui see motor ei liigub, mis see oli selle lahti lükanud. Hoopis elektroonika ise on pekkis. Termostaadil ei olegi, aga ta oli nagu jäänud lahtisest asendisse. Väga vale diagnoos ei olnud vist. Ära hõiska enne õhtut. Jah, ärme hõiska enne õhtut tõesti. Ma arvan, et nii elutähtsad asjad ei ole känni pealt. Ma arvan ka tegelikult, see võiks olla ikkagi tummine jah-ei käskus mootoraju poolt, mitte läbi mingite tilulilude. Selles mõttes on õigus. Nii, aga edasi ei saagi lammutada. Huvitav tahaks teada, mis jumka siin sees on, mis katki läheb. Aga nüüd ma hakkan mõtlema, kas tõesti seda juppi eraldi ei saa. Nüüd peab ostma 180 € kõik koos. Aga no mis sellest jupist kasu on, kui see on katki? Jällegi good point. Nii, aga paet on nina käib ägedalt lahti ja nagu näete, siin on ikkagi veel ägedalt palju ruumi veel ja me ei ole suutnud välja mõelda, kuhu see katkine pistik läheb. Äkki see on kapoti lukusti mikrolüliti, ma ei ole kindel, aga vaatame. Ja kui me nii kaugel oleme, siis tuled on ka lihtne ära võtta. Ostsin siia kõik 4 uut pirni, siis tuleb vaadata parkimisanduri juhtmeid siin. Nendega võib ka mingi jama olla. Et kas juhtmed on katki või andurid ise läbi, neid saab siis testida, kui paneme stange ette ja hakkame ükshaaval proovima. Ja siis mis veel huvitavat on, kondiradika peaks ette panema tagasi, siin on otsad on vähemalt kinni pandud. Ja sellel on klaasipesude küljes on mootorid eraldi veel, need elektrooniliselt, ta peab tulesid pesema niimoodi, et ta peseb ühelt poolt ära, siis peseb teiselt poolt. Et näeks ikka. Et sa näeksid sõita, et sul ei oleks blackout, niuke disain on siin tehtud. Seda preppi oleks pidanud enne töö tegemist jooma, siis oleks ette valmistatud, et saksa insenerid ja kvaliteet ja paeton on next level, see ei ole tavaline Passat. Aga kokku me saime, tulesid vilgutasime niimoodi, et Hiina pirnid on sees töötavad. Fingers crossed, et nad minu elu ära töötavad. Teist korda vahetada ei taha. Üks polt oli siukse koha peal, et võti vahele ei vahu, et ei tika. Kondiradika jebisime ette väikeste modifikatsioonidega, kui on kareli auto, siis tema võib plastikuid natuke lõhkuda, et see siia vahele mahuks. Muidu oleks pidanud veel rohkem tööd tegema. Selle katkise juhte leidsime ülesse
see on siis lukust tema näitab, kas kapott on lahti või kinni. Et seal on mikrolüliti, midagi on puudu. Jätame seemneks midagi tulevikku ka, aga ma arvan, see pole nii oluline. Nagu ma ennem rääkisin, et siin on igast anomaaliaid nende juhtmete asjadega. Lähme salongi. Forsis on ikka üks kõva mehaanik. Tervitame Aleksit siit. Et ma küsisin ta käest, et kuule see Webasto mul ei tööta ja mul on veel igast mingid imelikke gateway asju, mis ei tööta ja ma ei saa üldse nagu känniga ühendust. Ja siis töötas, vana nali, vaata paetanil seal jalgade juures mädaneb üks juhe ära. Ongi see juhe, tähendab, see on see, mis sellest järgi on jääd, vaata. Kurat, ikka saan natuke. Tinablend. Natuke ja ma nägingi selle järgi, et sealt oli rohelist oksiidi välja tulnud ja need juhtmed on, näete siin. Lihtsalt 3 juhet saavad omavahel kokku, on tehtud mingi ühendus ja siia on niiskuse vesi vahele sattunud kuidagi moodi ja ongi katki. Uskumatuna, ülejäänud juhtmed on terve, sikutad, vaatasin seda aju veel, kõik on terve. Ja siis vaatasin, oot, ma tunnen seda rohelist. Ja näete, oligi katki. Nii et see on puhas kogemus, siukest viga otsida. See võtab megalt aega, aga kogemused maksavad. Nii et me paneme need nüüd, ühendame need vooluvõrku ära, selle kolmiku ja vaatame, mis lisad siin kõik tööle hakkavad. No nii, sai juhe korda tehtud, pusitud sellega, aga peamine eesmärk, miks seda remontida, et Webastole ligi pääseda, ikka ei saa. Ja minu arust gateway ikka ei tööta niimoodi, et ma täna rohkem ei viitsi jaurata sellega. Kuigi ta näitab, et ta ei saa gateway blokiga ühendust, nagu nüüd on mingi uus mure äkki on veel kuskilgi mingi viga. Et sellega tegeleme mõni teine päev edasi. Aga nagu näha, mingisugused jooned ikkagi moodustuvad nende tulede ja pirnidega siia ukse peale, et praegu on auto viltu ka natuke, et nina vist on madalamal, et ta ei ole päris õige kõrguse peal. Ja üks tuli näitab kallapoole, et need tuleb ära timmida. Aga tundub, et juba on parem. Tuled ei ole nüüd erinevat värvi. Ma ei tea, kas need olid vist 6300 kelvinit. Ja tõmbame neid piiksenoneid ka korra. Vaata, mis siis juhtub. See on raisk, noh. Teine türa. Uus päev, uued teod. Nüüd me oleme jõudnud laivikarrakeesse. Et teeme need tuled siis natuke paremad. Nad kusjuures kõige hullemad välja isegi ei näe. See pool on natuke paham kui teine pool. Kui ta juba siin on, teda ei ole väljast pestud tükk aega. Kui see auto oli garaažis ära kuivanud, siis siin on nagu tagastange peal julm mullakiht. Pesevad siis väljast ära ja kui juba siin on, las teevad siis seest ka ega väike kemmipoiss. Ja kemmi vist ei olegi vaja. Siuke suur puhastus. Ütleme niimoodi, et halba ei tee. Et see on suitsetaja auto olnud, et siin on suitsulõhna sees, et eks see aitab natuke selle vastu ja siis saab seda osonaatoriga tegelikult selle asja veel paremaks teha. No natuke läigib, tuled ei läinud selle polliga paremaks, aga Citroenil läksid väga heaks. Et aitäh laivivaragele, tulge peske autot kõik puhtaks. Nii et kui auto on puhas, siis hakkab nägema igasuguseid iluvigasid. Natuke ikka ju siit alumiiniumi pealt koorub, siit koorub, vahi siit. Siin on puhas mullipidu, tagumine uks ka, jälle koorub. Kriipsud, krapsud, vana hea tiiva äär, 3 jääb koredi plekki. Niimoodi, et ega see auto hind oligi sellepärast ka vastav, et siin ikkagi neid, nagu te näinud olete, neid vigasid on. Ja ega seda kerekülma remontima ei hakka, et sõidab kaua sõidab. Ja ma olen rääkinud sellest 2 akust ka siin pagasnikus, näed. Kaalujaotuse mõistes näed, üks on seal nurgas, teine on siin nurgas. Ja ma võtsin need mõlemad klemmid maha nüüd, et meil normaalselt akutesterit ei ole.
aga kuidas teha kindlaks, kumb aku nüüd on nagu viletsam, tuleb nad omavahel ahelast välja võtta ja vaadata, palju näiteks siin volti sees on. Siin on näiteks 12,2. No, parem 12,69. Ehk selle diagnoosi järgi võib öelda, et see parempoolne aku on kutu. Ja mul raha ei ole palju, ma 2 akut ei jõua osta, ma ostsin 1. Kui nagu see on see rehkendamine, et kui tood poolt tervet koolitööd ei jõudnud, siis tee pool. Ma vahetan pool akut ära. Et äkki läheb paremaks, et praegu see ka üks aku kurnab ilmselt teist tühjemaks või proovib seda voolu hoida või ma ei tea, mismoodi see süsteem on siin. Aga üks aku on siis mõeldud nende lisavarustusasjade kõigi jaoks ja teine on siis mingi mootori asjad, et ta käib ja särki-värki. Ja teadjad mehed rääkisid veel niimoodi, et käivitamiseks kasutatakse ühte akut ikkagi, aga kui ühes akus on vool nii nõrk, siis pidi saama mingi võtmega mingit trikki teha või ta ise automaatselt lülitab teise aku peale ümber või võtab mõlemast, ma ei tea. Mingi 2004 aasta Saksa inseneering, mina täpselt ei tea, kuidas see käib. Nii et ootame aku ära, vahetame selle ka ära ja siis ma arvan, et esimesse sissevasse episoodi ongi päris palju juba materjali. Nii et andke teada, mida te veel Paetoni poole pealt näha tahate, kas ma näitan teile kõiki Dag Demoro või kes see teeb neid asju, Corks and Future'id või teeme öko-challenge'id või mis challenge'id me sellega teeme, nii et pange alga kommentaari kirja. Ja ega siit täna lõpetamegi selle osaga, et pange like, subscribe ja näeme juba uute tegemistega.